Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pecinta Aulia Illa di Nusantara dan dunia, pada kesempatan kali ini saya ingin bercerita tentang makam syuhada besar Nusantara yang bernama Sultan Mahmud Badaruddin II, ya, atau sebelum beliau menjadi sultan, ya, beliau punya namanya Raden Hasan Pangeran Ratu, ya. Beliau adalah seorang pemimpin besar di negerinya, di negeri Palembang, ya. Dia lahir di Palembang tahun 1767 dan wafat di Ternate tahun 1852. Beliau adalah seorang sultan yang besar, ya, sultan yang sangat dahsyat, ya, sangat perkasa, ya. Beliau dengan kelihayannya bahkan beliau itu dijuluki seorang sultan yang kaya raya. Jadi kaya raya karena peninggalan warisan daripada leluhur-leluhurnya, ya, banyak. Kemudian dinar, ya, ada dinar, ada dirham dan sebagainya yang sangat banyak di gudang-gudangnya beliau. Beliau adalah seorang syuhada besar yang melawan penjajah, ya, penjajah dari Eropa, ya, yaitu melawan Inggris, ya, pada zaman pemerintahan Raffles, ya. Jadi beliau pernah berkonflik dengan Raffles, kemudian berkonflik lagi dengan Belanda, ya. Jadi ketika itu terjadi konflik, ya, perang antara sama-sama penjajahnya, ya. Beliau tidak ingin terlibat di situ, akan tapi penjajah ini dua kali menyerang beliau, ya. Menyerang beliau dengan rakyatnya, ya. Beliau dapat mengalahkan Inggris, ya, makanya beliau dua kali memerintah, ya. Satu kali, ya, beliau mulai dari tahun 1803 sampai 1813 itu beliau memerintah, kemudian dikudeta, ya, dengan dikudeta oleh keluarganya sendiri dengan bantuan orang-orang Inggris. Kemudian nanti dengan strategi beliau dapat mengalahkan penjajah dan naik tahta kembali pada tahun 1818 sampai 1821. Kemudian pada periode pemerintahan kedua ini beliau dapat mengalahkan Inggris, tapi beliau kemudian berkonflik dengan Belanda, ya, pada masa pemerintahan keduanya ini, sampai beliau nanti menghadapi era Jenderal de Kock, ya. Jenderal de Kock itu sama juga jenderal yang menangkap. Kalau di Jawa ada Pangeran Diponegoro, kalau di Palembang ada Sultan Mahmud Badaruddin II, itu sama, ya. Jadi dengan sabotnya, spionase dan sebagainya, sehingga beliau diserang sendiri oleh keluarganya, ya, dikonflik keluarga sendiri dengan bantuan Belanda ini. Dan kemudian pada tahun 1821, ya, pada bertepatan pada bulan Ramadan itu, ini orang-orang Belanda ini jahat, ya. Mereka ketika tahu orang Islam sedang berpuasa, ya, diambil kesempatan ini. Mereka itu memang licik, ya. Jadi dalam keadaan orang berpuasa pada tahun 1821 itu, pada waktu bulan Ramadan, ya, sekitar hari Jumat dan hari Ahad, ya, itu ini Jenderal de Kock ini menyerang beliau dengan rakyatnya, ya. Sampai akhirnya beliau tertangkap, dikalahkan, dan bendera Belanda yang merah putih biru itu berkibar di kota Palembang, di kesultanannya, dan beliau ditangkap dan beliau kemudian dibawa, ya, diasingkan di kota Ternate, ya. Beliau dinaikkan kapal The Great, ya, dibawa ke Ternate, ya. Beliau diasingkan di kota Ternate selama sekitar ada 35 tahunan di sana, ya. Beliau
bersama Kesultanan Ternate, dan sampai sepuhnya, sampai beliau sudah sepuh dan akhirnya beliau syuhada wafat di Ternate. Beliau dimakamkan di daerah Kampung Makassar ya, Ternate Tengah itu. Beliau dimakamkan di kuburan Islam ya, kuburan Islam di daerah Kelurahan Makassar Barat, Ternate Tengah ya. Semoga kita semuanya dapat berziarah ke sana, bisa napak tilas lah, misalnya mengambil ibroh pelajaran perjuangan beliau, syuhada beliau ya, kesyahidan beliau dalam memperjuangkan agama Allah dan juga mempertahankan kecintaan kepada negerinya ya. Hubbul waton minal iman, itu kecintaan pada tanah air itu adalah tanda iman, sempurnanya iman manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dapat berkah dari beliau ya. Amin ya rabbal alamin ya. Semoga kita bisa berziarah dan menapak tilas ya perjuangan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.